Yes, Perfekt. that's the way we do it. Wir sind ja nicht schwer. Wir haben ein erwartetes Startgewicht heute, ein Startgewicht von 247 Tonnen. Ja. Ja, und unser maximales Landegewicht ist 261 Tonnen, also well below the max landing weight. Wenn wir ein Problem haben, dann arbeiten wir es ab, wenn es time available ist, und kommen wieder hier zurück. Sollte es time related sein, dann fliegen wir sofort zurück. Ist keine Overweight Landing Checkliste notwendig. Also Normal Takeoff, Thrust Reduction 1500, Acceleration 3000. Engine Out Acceleration 1500 as brief. Ja. Hast du Beide noch Seiten Fragen? gesetzt, keine Fragen. Jump Cargo 530, request fly level 330 and the clearance to Singapore. Cargo 530, get to Singapore, we are about to survive, got Yankee and maintain 6,000 feet, kick out fun to leg departure and squawk 7231. Jump Cargo 530 is clear to Singapore via Yankee 11, Quebec 1 Juliet departure and 7231 the squawk, Jump Cargo 530. Now Cargo 530, departure for Cargo Day. Ground and Cargo Cup. 7231 cross check, Quebec 1 Juliet departure. So, das ist die one line left. That's what I told you before. Yeah. Yeah. That's why we have a ton of taxi. Yeah. You know what I mean? Yes. Gut, dann tun wir die mal rein. That's Bangkok. This is something different than the rest of the world. So, where's the paperwork? One for you, one for us. Für hinten. What else you have? The Nortalk? Today we don't have the temperature sensitive cargo, but we have a lithium battery in lower forward. Lithium battery. I love lithium batteries. This is for you. This is for us. Nora. This is for you hinten. Thank you very much. So let's close the door, please. This one is yours. Thank you. Neue Route ist eingebaut und das die neue Gib das bitte Performance. hierher, Ja, sonst kann ich das nicht sehen. Das ist die One Line ja Left. Gendex habe ich. Say oh bye. Be ready to take off 253, 53, 64, 65 before start checklist. Before start checklist, passenger signs. On MCP. V2 165, heading 195, altitude 6000. Takeoff speeds. V1 153, VR 164, V2 165. CDO pre-flight. Completed. Trim. 6.5 units 0 0. Departure briefing. Completed. Before start checklist complete. Ground cockpit. Go ahead. Ready for pushback. Brake is set. Okay, sound release for today. Parking brake released. High LS clear for start. Roger. Starting the right engine. Traffic Thai 747 behind. Start the right engine. Traffic Colonel Line, Airbus 380 coming on your right, Hawaii, Delta, hold short of Golf. Bye bye Bangkok. Bye bye. Sawadee krap. คันที่6179ค่ะกราวคันที่67ส่งข่าวครับลากต่อแทงโก้13นะคะหยุดรอหลังตัวเอ็กโค6ก่อนนะคะเข้า13จะเข้าแทงโก้13หยุดก่อนเอ็กโค6ครับคันที่67ถูกต้องค่ะลากด่วนเลยนะคะเป็นเบอร์1ครับคันที่67 We have a normal start right. We start the left engine. Left exit clear. Start left engine. Delta
You copy the Roma Foxtrot 5, clear push start. Pushback completed, please set parking brake. Parking brake is set, and we have 2 good engine starts. Remove all equipment and clear signal on the left hand side. Okay, level 3, disconnect, please be clear signal on the left hand side. Bye bye, nice flight, สวัสดีครับ Bye bye. If possible, no Clear. delay. German Cargo 530, request taxi. German Cargo 530, taxi via Delta 1 and Echo, hold shot of Delta 5. Delta 1 Echo, hold shot of Delta 5, German Cargo 530. Clear and precise. Yeah. Right side is clear. Right side is clear. Erste nach rechts und Delta 1. Left side is clear. 502 ไป 523 Delta ต้องไหม 4. คะ Der nächste wäre dann Delta 5, wo der reinholt. Ja, der ist weg. Es ist auch keiner mehr da. Ich würde ja sagen, approaching Delta 5. German Cargo 530, approaching Delta 5. German Cargo 530, continue on Delta, continue on Echo, Delta 7 and Golf, hold shot of Tango 13. Delta 7, Golf, and say again for German Cargo 530. Hold shot of Tango 13. Tango 13, German Cargo 530. German Cargo 530, taxi via Delta 7 and Golf, hold shot Tango 11, you are number 1. Okay, jetzt Hold haben shot wir's. Tango 11 on Golf, German Cargo 530. Emirates 385, Lamay 5 minutes, engine warm-up elapsed. About 5 to 10 minutes, sir. And flaps 5 We set. have 5 more landing traffic to except on arrival. So Delta 7 und dann geht es all the way down. Tango 11. 13. Tango 11. Okay. Das ist gar nicht so weit. Also das ist der zweite, der links abgeht. 7, follow traffic, German Cargo, Boeing 777. Und hier geradeaus jetzt. Ja. Tango 11. Okay. Das ist die Kenia. ทันที617ลากต่อเส้นสายเดลต้าอยู่รอ Tango 15 So, und jetzt ist es die zweite Ja, Einheit. ist Tango Nach links 11. ist schon Tango 11. Okay. Ja. ทันที616ลากต่อเดลต้าอยู่รอ Tango 15 German Cargo 530 approaching Tango 11. Contact 12175, German Cargo 530. 12175, thank you. Good night, German Cargo 530. Bye bye. Ground. Bangkok ground, good evening, German Cargo 530 approaching Tango 11. German Cargo 530, continue, Golf, left turn Charlie, hold short off, Charlie 4. Golf, left turn Charlie, hold short Charlie 4, German Cargo 530. Okay. Left into Charlie, hold short Charlie 4. Ja. Das ist unerhört, dass die Runway laut Notem sperren und lassen uns von der rechten, von der Takeoff-Position, auf die linke eine Airport-Rundfahrt hier durchführen. Das ist unerhört. Ich hatte sowas schon im Urin, deswegen sagte ich etwas mehr Taxi-Fuel. Ja. Runway 19 left identified. Ich muss den ausmachen. Die stören hier, die quatschen hier auf der Emergency Frequency. Unerhört. Departure frequency. 3 02, contact departure, 119.25. German Cargo 530, wind 19 degree, 4 knot and bear 19 left, clear for takeoff. Runway 19 left, cleared for takeoff, German Cargo 530. Cleared for takeoff. Left runway 19 left. Takeoff. Thrust set. Checked. 80 knots. Checked. Rotate. Positive rate. Gear up.
Das war der letzte Takeoff von Joe Moser in Bangkok. Zum Lachen. Leider. Zum Weinen. Ja. German Cargo 530, contact departure 119.25. 11925, thank you. Have a good night, German Cargo 530. Good night. Bangkok Control, good evening, German Cargo 530, passing 1,500 feet, climbing 6,000 feet. German Cargo 530, Sonapum departure identify. Climb to flight level 160, no restriction. Unrestricted climb, flight level 160, German Cargo 530. 160 is checked. Soll ich dir die Interventions dann noch ausklären? 90 below? Ja, bin immer bitte aus. Ja. Unrestricted. Ja. German Cargo 530, clear direct to Bangkok. High course to Bangkok, German Cargo 530. Direct execute. Flaps 1. Flaps up. Flaps up set. After takeoff checklist. After takeoff checklist complete. Departure, hello, Kenya, Air 7 with you, past 1 Juliet, climbing out of 1,300 for 6,000. India 887, Sonapum departure identify. Autopilot Climb to 6,000 engaged, checked. feet. India 887, contact approach 125.2. 125.2, Kenya, Air 7, bye-bye. German Cargo 530, climb flight level 210. Climb to flight level 210, German Cargo 530. Flight level 210. German Cargo 530, contact Bangkok Control 120.5. 120.5, German Cargo 530. Good night. Standard set. Checked. Bangkok Control, good evening, German Cargo 530, passing flight level 123, climbing flight level 210. German Cargo 530, Bangkok Control, sorry, radar contact, climb flight level 270, standby for higher. Climb to flight level 270, German Cargo 530. 270. Checked. WINAV. Checked. That was Bangkok. From Singapore. German Cargo 530, standby. Sugar 937, direct resource. German Cargo 530, climb flight level 330, final level. Climb to final level 330, German Cargo 530. FM. 330, 1000. Checked. 84. Nora, wo bleibt mein Sandwich? Nee, das ist nicht mein Sandwich, oder? Das doch nicht. Welches ist meins? Das ist mein Sandwich. Aber das ist nicht mein Sandwich. Ach, das ist seins. Und das? Ah, okay, dann nimm deins. Danke, aber ich bin ja gerade gar nicht hungrig. Selber schuld. Du hast ein Sandwich gekauft, jetzt musst du da essen. Du hast es gekauft für mich. Liebe Zuschauer, ihr seht, ich bin noch immer da. Ich bin noch nicht ausgestiegen. Noch nicht weg. Liebe flugbegeisterte Freunde, das war er, der letzte Start vom alten Moser in Bangkok. Wie habe ich mich gefühlt? Eigentlich wie immer. Nur ein bisschen traurig bin ich, weil das wird so nicht mehr passieren. Eine kleine Geschichte am Rande. Als ich heute in Bangkok ausgereist bin,
haben sich die Immigration Officer bei mir verabschiedet mit Handschlag und sie haben salutiert. Das hat mich sehr beeindruckt und das war sehr emotional. Sowas passiert nicht jeden Tag. Und jetzt freue ich mich auf die letzte Landung in Singapur. Schaut euch das an. Gab es irgendwas Neues hier vorne? Gar nichts, ich habe nur einen Radio-Check, weil es komplett ruhig ist und sie kam sehr... Ja, die sind alle sehr traurig, weil es mein letzter Flug ist. Ist ja klar. Ja. Die weinen alle.